Вӑрман лартмалла, каяш шывӗсене тасатмалла. Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗ тата экологи министерствин коллегийӗн пайташӗсем ҫут ҫанталӑка упрас енӗпе ҫитес вӑхӑтра мӗнле ӗҫсем тумаллине сӳтсе яврӗҫ. Вӗсене пурнӑҫлама наци тата регион проекчӗсем пулӑшаҫҫӗ. Экологи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Республики Раҫҫейре иртекен вӑрмансене упраса хӑварар акцие хастар хутшӑнчӗ, пӗлтерет Раҫҫей экологи пӗрлешӗвӗн регионти пай пуҫлӑхӗ. Кашни кун заводсемпе фабрикӑсен мӑрйисенчен пиншер тонна тӗтӗм тата сиенлӗ газ тухать. Автомашинӑсем те сывлӑша сӗрӗм кӑларса варалаҫҫӗ. Таса мар сывлӑшра вӑрманта йывӑҫсем хӑраҫҫӗ. Вӑл кӑна мар, пушар та гектар-гектарӗпе ҫӗр лаптӑкӗсене пушатса хӑварать. Шӑпах та Йӑлӑмра 2010-мӗш ҫулта пушар шар кӑтартнӑ. Унтанпа кашни ҫул кунта хунавсем лартаҫҫӗ пулин те, кӗске вӑхӑтра тӗп тунӑ лаптӑка халӗ те тавӑрма май килмен-ха. Пурӗ пӗрле кӑҫал вӑрмана сыватас, вӑрмана лартса ӳстерес, вӑрман хуҫалӑхӗнче ӗҫлекен бюджетлӑ учрежденисен материаллӑ базине ҫирӗплетес енпе 125 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак укҫана пула ӗнтӗ кӑҫал 695 гектар ҫинче вӑрман лартма планланӑ. Ҫак ӗҫсене пӗтерсе пыраҫҫӗ пирӗн лесничествӑсенче. Экологи енчен Чӑваш Республики ҫӗршыври чи таса регионсен йышӗнче. Специалистсем 2010-2015 ҫулсенче Ҫут ҫанталӑк министерствине Иван Исаев ертсе пынӑ чухне уйрӑмах пысӑк ӗҫсем тунине палӑртаҫҫӗ. Паянхи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри – Атӑл шывне тасатасси. Паянхи куна икӗ контракт алӑ пуснӑ. Пӗр контракчӗ вӑл Шупашкар хулин тӗп урамӗсенчен ҫумӑр шывне пуҫтарса кайран ӑна тасатса Атӑла ярас системӑсем хӑпартасси. Ҫак ӗҫе пирӗн 2019-мӗш, 2020-мӗш ҫулсенче пурнӑҫламалла. Унсӑр пуҫне иккӗмӗш контракт вӑл Вурнар поселокӗнче коллектор тума палӑртнӑ ӗҫсене ҫирӗплетекен контракт. Пурӗ пӗрле Атӑла сыватас программӑпа кӑҫал 330 миллион уйӑрса хӑварнӑ. Таса шыв проект пулӑшнипе Пӑрачкав салинче шыв уҫлакан станци хута ямалла. Ҫавӑн пекех Шупашкарти Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнчи насос станцийӗнчен Чантӑр ялне те шыв пӑрӑхӗ ҫитереҫҫӗ. Атӑл шывне тасатасси проекта пурнӑҫласа Атӑла юхса кӗрекен таса мар шыв калӑпӑшне самаях чакарма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Валерий Резюков.